Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan membuat wedang untuk pereda batuk, penghangat tubuh, pelega tenggorokan, dan batuk segera hilang. Masak di air yang mendidih. Nah, setelah mendidih, masukkan satu persatu bahan dari rempah-rempah. Kalau daun sirinya satu, jahenya satu siung, daun jeruknya 7 lembaran. Ini airnya 600 ml, cukup. Airnya sudah berubah agak kekuning-kuningan, aromanya pun juga keluar. Kurang lebih nunggu 5 menitan dari pemasukan ke air mendidih tadi. Sudah, kita matikan. Bisa ditambahin gula sedikit, silahkan. Minuman segar, menyehatkan, menghangatkan tubuh, melegakan tenggorokan, dan stamina juga terjaga loh. Bismillahirrahmanirrahim. Enak, hangat tenggorokan, juga rasanya plong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.